Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous comme chaque semaine, comme à chaque fois depuis quelque temps, mais quelque temps, depuis presque 17 à 18 ans déjà, l'émission Parole d'artiste existe, hein, sur Kanal Austral, bien entendu. Ce soir, on va parler de la musique. On va parler de la musique instrumentale aujourd'hui parce que j'ai le plaisir d'avoir avec moi DJ Doro. Koman i lé, DJ Doro ? Lé la, dousman, dousman. Toujours un plaisir d'avoir aou avèk nou isi. Mi koné k'a shak foi ou vien isi, nou néna la bone mizik. Hein ? Yes. Yes. Ou lé pa ni tousèl parske ou la ni avèk kamarad aou. Oui, sé Karl Boyer, franchement, banna i apèl Santana. Ah, ouais, ouais, oui. Karl Boyer, koman sa va ? Sa va bien. Hein, merci, hein, merci d'être avec nous, hein. Au contraire, merci azot, hein. Merci, hein. É Karl Boyer, aou, banna i apèl aou Santana. Poukoi ? Parske ou lé gitaris avan tou, ou lé pa tro shantèr. Non. Hein ? É lé rar d'avoir in Parole d'artiste, DJ Doro, avèk sèlman in gitaris é pa de shantèr, parske zordi nou la désidé de mèt an avan la mizik. Oui. Parske défoi, ou na dé zartis ki i shant dovan, lé mizisien dèrièr, mé i voi pa bann mizisien, i parl pa de zot ditou. Oui, sé vré, sé vré. Nou, nou la désidé de parl dé mizisien zordi. Oui. Hein, é avèk kèlkin avèk ou ki lé solis gitar. Hein ? Oui. Voilà, hein, sé ou ki mèt lanbians dan tout sé mizik-la, hein ? É out bann mizik aou la, hein ? Out bann solis aou la, hein ? Lé pa sèlman prop aou, parske ou fé bonpé de solis ki égzis déza, hein ? Ou na kèlk solis aou propreman dit, oubien sinon ou na bonpé de, ou fé bonpé de sé dé zot ? Oui, na osi kréatif, ouais. Konpagni 974, na ankor dot ankor. Ouais, hein. Bin. Koi, la gitar la ariv avèk ou kan sa, hein ? Na lontan ou zoué gitar ? Ah, na lontan. Hein. Ou lé né avèk ? Gitaris boit de nuit. Hein. Avèk lé konpagnon. Prèsk li lé né avèk la gitar. Lé konpagnon. Ouais. Ah ouais, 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 ouais. Hein. É la gitar, sé vréman kékshoz k'ou yèm, sa. Moin la touzour rèv fé Santana dopi tan pti. Hein. Mé tout gitaris i rèv in zour ou lot de zoué sa, hein. Mé lé pa fasil, sa. Non, fo bosé. É pi, i fo la gitar ki va avèk, hein. Le son ki va avèk. Hein ? Oui. Ouais, é ou gingn fé sa. Nou va atann Santana in pé pli tar, mé la, tout de suit, dan in ti linstan, ou va fé anou in ti démonstrasion de la gitar, sak ou pé fèr. Oui. Konmsa, i apèl koman le morso ? Kréatif. Kréatif, sétadir ke sé in shann morso pou pouvoir, sé, ma linprésion ke sé konm, hein, sé pa in zouk, sa, non ? Non. Hein ? Sé kèl, séga, sa ? Bin. Séga, hein, séga. É sé in morso ke ou la kréé ou mèm, oubien ki égzis ? Oui. Ou la kréé. Oui. Hein ? É sa, sé dé shann morso ke ou kré pou fé la balans a shak foi ke i komans, hein ? Sé sa, hein ? Yes, sé sa. Hein, sé sa, hein ? É kan zot i komans a zoué pou fé la balans, sé dé shanson konmsa, dé morso konmsa, ousa le shantèr lé pa arivé, hein ? Voilà. Mèt anou alèz, nou lé an konfians. Ouais, ouais. Ah ouais, lé bon, hein, dakor, hein. Ouais. É i apèl, koman ou di amoin ankor, morso-la ? Kréatif. Kréatif. Kréatif, voilà, hein, lé bon, alor, hein. Hein, nou va ékout sa tout de suit ? Bon. Lé bon. É apré, nou rovien apré. Richard la déza prépar tout. Dan in ti linstan, nou rovien apré sèt shanson-la. Hein, sèt mizik-la plito. Mé bon, alé, tout de suit. On est encore ici même avec Karl Boyer. Oui. C'est ça, hein, DJ Doro aussi avec nous, hein. Ah, le boss, sa. Ah, le boss, sa, hein, sé li, machin. Eh, di amoin in ti kou, moin la vi kan out gitar ou fé la, la, nana, ou na in ti aparèy spésial pou donn le son la. Koman i apèl sa ? Sé multi-effet. Ah bon ? Nux. Hein, dakor. É avèk sa, ou gingn fé bonpé, bonpé de son. Tout, tout. Tout kalité son ou vé fèr. Oui. Sétadir k'ou pé transform out gitar an piano. Ah oui, mé non, ou pé transform in gitar an violon. Non, non, osi, mé non. Eh, mé koman ou fé la, ou gingn pi zoué parske ou té o piano ? Ah non, moin, pa de problèm, tan ke mi fé le ritmik dèrièr. Ou fé la ritmik dèrièr. Ah oui. Mé non, osi, GA20, GA55. Ouais, ouais, hein, hein. É sé du matériel k'ou itiliz toultan, sa ? Sé pa souvan, non, pa tro. Pa souvan, hein. I ariv aou de zoué dirèkteman avèk la gitar, konmsa, osi, san zéfé ? Non, pa tro sa. Pa tro, pa tro, pa tro sa. Lé parèy, bann shantèr, in pé, i shant, i fo mèt in léfé par dèrièr, voilà. Ah, l'autotune. Pou le son. Hein, autotune, pou le son, ben. Autotune, hein. Hein, oui, sé bien sa, ouais. Oui. Ouais, ouais, ouais. In dézièm shanson k'ou sa fé pou nou, la. Dézièm morso k'ou sa fé pou nou. Dézièm intèrprétasion oubien kréasion, koman sa ? Le dézièm, la. Kréasion mèm, sa. Kréasion mèm. In konpa 974. In konpa 974. Hein, hein, voilà, hein. É i fo absoliman in orkès konmsa, lé gars, pou gingn zoué in morso konmsa. Ah oui. Hein, in bann son la, ou gingn fé osi, défoi, kan ou zoué in pé tousèl, koman ou fé, ou mèt in bann son dèrièr, pou zoué dési. Oui, oui. Ah ouais. Ou na déza la bann son ? Oui. Ah ouais, ouais. Oui, dakor, hein. Konpa 974, hein. Voilà, hein. É DJ Doro, koman ou la fé pou konèt Karl Boyer ? Ma koni Karl Boyer kan nou la parti fé in mariaz pou mon dalon, zistoman, Joe. É le gars la réponn amoin oui dirèk, é té, dan se tan-la, lavé le group LADS. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais. Hein, hein. É sé dopi la nou la komansé zoué la mizik ziska prézan. Ouais, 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 ouais. É ou zoué dan in group osi, dan le group avèk sa, ou koman ? Ben, hein ? Mé dan le Konpagnon, nou zoué Kandin dimansh, moin zoué partou. Zoué partou. Ouais, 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 dakor, alor. 441, ouais, Bagatelle. Ah ouais, ouais, ouais. Ah, out pasion, sé vréman la gitar, ouais. Oui, oui. Hein ? Ou koné le mansh par kèr. Ouais. Hein ? Lé zié fèrmé. Ouais. Hein ? Ouais, é in bone mizik. Ah, la, sé in kréasion osi. Koman ou fé pou kréé sa, ou kan ou kré sa, la, pou lorkès, déza, koman ou fé ? Ben, mi kré lé zakor avan. Ouais. Lé zakor dabor. Apré, mi rant dedan. É apré, ou rant dedan, é apré, ou fé le solis par dèrièr apré. Ah, mèm. Ouais, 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 dakor. La, nou va ékout sa ankor, dan in instan. Lé bon ? Ah, anfin, tout de suite, hein. Ouais, ouais. Lé bon ? Ok. Alé, lé parti, épi nou revien ankor dan in instan pou la dernièr parti de sèt émision Parole d'artiste. Alé, à tout de suite. Karl Boyer est toujours avec nous, DJ Doro est toujours avec nous. DJ Doro, t'es pas tout seul sur scène, avec qui ça encore là aujourd'hui ? Alors, sur la scène, on avait Loïc à la batterie, oui, Rodrigue à la basse. Après, on avait Jean-René, clavier. Ah ouais, d'accord, d'accord. Et ce groupe-là, c'est un petit groupe lié avec vous tout le temps, ça ? C'est un petit groupe où chante tout le temps, ou bien seulement que pour l'occasion avec Karl ? Ben là, comme Karl, justement, la forme le groupe, ben, m'a dit, ben, pourquoi pas pousser. Ah, d'accord, alors, lé bon, alors, ok. Karl, nou sava ékout aou tout de suite dans un instant encore pour finir cette émission avec ce morceau mythique que tout le monde veut jouer, tout le monde qui est guitariste, un jour ou l'autre, veut jouer ça, hein. Et moi, mi koné quelqu'un qui joue ça à merveille, hein. Mé di aou kisa i lé ? Kisa ? C'est le boug dèrièr lé manèt laba, sa, Richard. Ah. Hein, Richard, li zoué sa, nou na les yeux fermés. Ou la déza antandi ? Oui, oui, franchement. Et voilà. Et ou la, hein, ce morceau-là, ou la apri sa depuis très, très longtemps, parce que, ouais, comme ça, à chaque fois, ou té pti, ou té rèv de jouer ce morceau-là ? Ben, mi pé fé tout, mi soukous, mi fé tout stil la. Ouais, ouais. Hard rock, tout klasik, la, pèz, tout, tout. Ouais, ouais, ouais. Konbien d'tan ou pas dan le gitar tous les jours ? Ben, mintnan, pi tro, tro. Ouais. Mi koné déza, mi koné déza l'instrument, les modes. Mais avant, on passait quoi, 2 heures, 3 heures, 4 heures de temps, bon, comme ça, c'est pas, par jour ? Voilà, oui. C'est la guitare ? Oui. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, le doigt doit être dur comme un galet, ça, non ? Non, non. Ça va, ça va, ça va. Habitué. Ok. Lé bon, alors, Karl Boyer, que nous avons reçu aujourd'hui, ici même avec nous dans cette émission Parole d'artiste, parce qu'aujourd'hui, on a décidé de faire parler un petit peu les personnes qui sont à l'arrière-plan, hein, de toutes les scènes, hein. Justement. On comprend, hein, tout le temps, on parle avec le chanteur, on parle avec la chanteuse, mais aujourd'hui, on a décidé de parler un petit peu avec les musiciens. On a commencé par où ? Peut-être nous va continuer après avec d'autres artistes, d'autres musiciens. Mais là, avec Karl Boyer, ici, un artiste qui joue merveilleusement bien la guitare, hein. Ouais. Ou na des élèves, des marmayes comme ça qui viennent apprendre, ou donn un petit coup de main ? Avant, avant. Ah bon ? Ouais. Puis maintenant ? Non, pou l'instan, ouais, non. Ah ouais, ouais. D'accord, ou la fé pou dir, ouais. Ben, moin, mi fé Gary Moore osi, Louis Santana, tout stil. D'accord. Lé bon, alors, ok, alors. Mèm klasik osi, mi koné. Klasik, sé, kan ou parl de klasik, sé koi ? Mèm mi koné konm J'interdis, ah, ouais, ouais. La Pèj. Ah ouais, d'accord, alors, oui. É kan ou la komans zoué gitar, ou la komansé avèk les Portes du Pénitencier osi, konm tout le monde. Oui, oui. Konm tout le monde, koi. Ah oui, sa oui. Ouais, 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 lé bon. Alors, nou va ékout tout de suite, là, à la fin de cette chanson. Merci bien, DJ Doro, d'avoir été avec nous aujourd'hui. Ah ben, merci pour l'invitation. Hein, avec ce groupe-là aussi, hein, comme d'habitude, hein. Et merci à aussi, merci, Karl Boyer, Austral, ouais. Hein, voilà. Coindin, Jean-Louis Coindin. Un petit big up pour la famille, regarde la caméra là-bas, hein. Oui. Petit coucou pour la famille. Et big up pour Kanal Austral, Jean-Claude Coindin. I èd anou bokou, de La Rényon. Lé bon. Hein, la poin la fami, la kaz, laba, un petit big up pou zot ? Non. Hein. La poin. La poin ? Ben, lé bon, alors. Nora bientôt, alors, inquiète pas, lé bon. Ok, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission, hein, Richard à la technique, comme d'habitude. Et nous finissons tout de suite avec cette chanson-là, hein, une reprise de Santana. Oui. D'accord ? Lé bon ? Yes. Ok, allez, à la semaine prochaine.